nanti kan teman-teman itu dapat dua konektor. Nanti kalau misalkan habis di tugas videonya sendiri itu kalian sendiri seperti yang biasa dengan nama. Jadi yang sekarang dapat dari pansi itu. Dapat bansos. Udah tahu alat jaringan yang di depan kalian? Simpan 5. Kita udah ya guys. Di support ini harus coba bisa karena PAC si urutannya apa ini? Oren putih oren putih oren putih oren Mas, ini RC45 atas bawah bebas. Bawah ini bawah. Ini bawah. Berarti gini. Oh, gini kan ya, Mas? Ini ya? Berarti ini dari nomor 1 ini sini ya? Kiri. Ini ya. Oke. Tahu. Cek. Kamu udah bisa. Yang putih-putih ini masih. Putih-putih ini masih. Ya, yang putih-putih itu kan ada kayak segi 4 itu dipotong aja kayak gini sampai nampaknya plastik yang keluar. Ya guys, kita mengurutkan. Yang putih itu sendiri ya. Oren putih hijau kan yang paling cetak. Itu putih hijau biru. Hijau biru, putih biru, hijau. Putih biru, hijau. Pas dibaca, pas harus dibaca. Di pas terus pakai. Datang pakai lagi. Biru. Putih orang putih hijau biru, hijau. Sampai habis. Kan ternyata. Terus habis itu kita ngurutin lagi guys, mengurut. Tinggal oren, hijau biru. Biru. Oh iya, panas. Ini hijau. Putih oren, putih hijau biru, putih hijau apa? Ya Allah, hijau. Emang benar?
kunci. Nah setelah itu kita urusin step-stepnya. Kenapa ya? Putih warna putih hijau biru, ini biru, putih biru, biru, semarin dulu, hijau, balik. Nah ini semarin dulu, ini putih biru, hijau, coklat. Maju lagi. Putih oranye, putih hijau, biru, hijau. Biru, di sini. Oke. Terus ini dari sini, ya. Dari sini. Ini. Iya, Ya, ya Mas. dari sini. Apa sih? Yang mana sih? Sama juga sih. Beda dong, tiga. Udah bisa kan? Ya, ini. Sini. Terus masuk ini, siapa Mas? Jadi, keluar. Sama-sama. Ini Mas. Nice, pas. Sini masuk. Saya urung. Karena ini faktornya Mas ini. masuk Terus sudah. sudah. Cuma kepingin dia rapi kayak gini. Dimasukin lagi di sini. Potong lagi. Potong lagi. Buang aku. Oh, oke. Aku gini. Ganti anak sih aku. Oh, kira aku gak bisa. Yang tengah aja, yang hijau sama panjang dulu. Iya. Yang ini kan pernah kalian terus. Ini udah masuk belum Mas? Sampai mana Mas? Berarti ini kurang Mas. Tadi juga tadi. Benar bisa langsung nanti dipotong oleh tangan. Langsung nih. Kita krimping lagi guys. Sini. Nah, krimping. Keren ya? Kerja punya aku ya? Bos. Tinggal up. Mau cek gimana, Mas? Dia mana? Yang mana? Semua. Lepas sini, sini. Ini sih, sini. Ini tak. Yes. Oke. Langsung on aja ya. Gimana ini, Mas? 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wis. Wih. Jagrek yang meri. Oke. Kita buat video. Guys, kita tes ya. Kita masukkan sini. Oke, cat 6. Ini punya coklatnya apa namanya? Hah? Punya coklat tuh. Wah, lihat. Waduh. Ini enggak kebalik juga ya? Enggak kebalik. Enggak. Coklatnya sendiri. Tembus guys, 8. Yang ini yang kebalik. Oke, tembus. Kebalik yang ini. Udah kamu camping? Tembus. Kamu camping? Dah. Lanjut kita buat yang crossover. Jadi salah satu bagian ini harus dipotong ya. Yang mana ya? Yang ini aja kita potong. Oh ini rapi yang. Ini aja kita potong. Wajib ya, usin terus. Iya, 2 kali. 2 video tadi. Oke. Ya. Kita buat yang crossover. Oke, mulai dari awal. Dites dulu, nanti buat lagi, potong lagi, bikin yang crossover. Dan balik itu. Pas. Oke. Nah, langsung aja. Ini lah bisa. Apa? Ini lah bisa. Yang ini bisa. Sama? Yang ini bisa. Oke. Yang ini bisa. Siap. Teman.
Putih hijau hijau. Kita buat yang crossover, jadi dari putih hijau, putih hijau hijau, putih hijau hijau, putih hijau hijau, terus putih putih oren ya, putih oren enggak, putih oren biru, putih oren. Putih biru, putih biru, terus kita ke putih terus biru ya, putih biru. Masih yang pertama. Jadi yang pertama masih selesai. Apa Gus? Siapain lagi Gus? Itu yang crossover, bola balik. Boleh balik, maksudnya. Ya. Itu yang konektor satunya beda. Potong satu, sah satu. Oren, putih coklat, putih coklat, coklat. Atau ya apa enggak itu nih? Langsung telepon. Terus habis itu apa, Gus? Yang crossover. Yang crossover itu depan. Udah lihat depan. Biru, putih biru. Oren, putih coklat, coklat. Itu loh konektor kanan nomor 2. Cetak-cetak aja deh kita. Oh itu. Ah, putih coklatnya kan enggak anjir. Berarti kabel baru. Gak usah, potong salah satu aja. Hijau, putih hijau, putih oren, biru, biru, Siapa gitu? putih biru, oren, coklat. Dua-duanya berarti dicopotin. Satu aja, ya dipotong. Ya, ini apa yang belum bikin? Jadi sampai nggak tembus ya guys. Jadi kalau biasanya nggak tembus. Ini nasi. Ini langsung ditetek kan ya? Iya, Bu. Ya sudah ya. Ini Apa sih, Gus? sampai Nanti anu kata anu. Oke, lanjut. Kita cerimping lagi. Tapi sama putih ada nggak? Coba yang terakhir. Ini yang balikan, ini yang crossover, ini yang normal. Kita tes. Tester. Oke, ini alatnya. Setelah aku tes dulu. Nah, kita tes lagi guys. Oh ngisu. itu yang kedua. Tembus. Mas ini yang crossover 16. Ini 16 kemudian 1 6. Oh iya. Ini 6. Oh. Ini kan apa namanya? Oh, 16. Oke.
udah berarti tembus ya. Kan ada itu kan ada misalnya kayak misalnya petualang. Petualang di sini kan nomor 1. Ya. Di sana nomor 6. Mm-mm. Putih yang lain di sini nomor 2. Di sana nomor Berarti ini udah aman ya. 1, 6, 2. Oke. Oke, aman. Aman guys. Certified IT. Mas minta RJ mas. Isu ya, Don. Sementok anjir. Selesai. Thanks for watching.